There achiklo niphai 24 Borjan Development Committee pen Assam Legislative Assembly election pen ticket kachepalongdun Karbi Anglong Autonomous Council EM Surjya Rongphar aphan Diphu ahem along an karchodam. Bangso karchodam ahut BDC meiphu Chris Rongphar, chunbang Chandra Timung, dun meiphu Khoya Sing Engleng, Kaman Tisso, dihin chunbang Kolom Sing Terang lapen BDC klembangphu klembangphi atum chetongpon. Borjan Development Committee pen jasemet karchodam nangkok athe lake Karbi Anglong Autonomous Council Borjan MAC mate EM Surjya Rongphar kangtui angdeng an MLA ticket kachepalonglok lake ning arong alamlo. Lapen alang Borjan arat aphan kelangpik abang. Lasi Bokajan LA arat kedo-an alangphansi pehai nangpo. Lapen Borjan Development Committee pen ke alang alongsi cherapdun pemepo puta meiphu Chris Rongphar pen ningjepon. To, pini dak nelitum non aduhu BJP a-party pen ticket kelongdun akehai Surjya Rongphar ahemsi dolo nelitum. Nelitum pini kevang abangke Borjan Development Committee pensi nelitum alangliphan nangkarcho aphan kevang. Lalo nelitum Borjan Development Committee apen abangke nanglitum chinilo je ilitum India along abangke anuttin ta vote pak kejok mene lake party along isi kacherapdun do dei. Lasi nelitum abangke BDC along abangke nelitum non 100 plus office bearer pen members dotanglo. Lasi nelitum sita alangliphansi non duhu abangke support dunpo. Borjan Development Committee pen abangke Surjya Rongphar aphansi non duhu ke nelitum ke support dunpo. Athe alangli jongjong le ilitum alam chethan sita nanglitum chinilo. Je kedamtang alang MAC lo EM dobom ahut, alangli keklem kedam abangke, Borjan asor abangke, aning arong chen. Athe alangli nonghet jong, ningkan hini kethom bak si dolang sita alangli sakuri kipi abang Borjan ahavar along, mane 50, 60 bak le-etlo. Lasi laso ateng pulote ilitum lason thekser a-leader abangke itum ke paman nangpo, MLA sita. Lalote itum ansose itum dak Borjan chot kalilo, Bokajan LA sita chingthurpo pusi nelitum ningthelo. Lasi nelitum abangke Borjan Development Committee abangke pen ahin abangke fully non duhu active election abangke Surjya Rongphar aphansi support po. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live.